san kawsi hkrum ting, grau saw ai. Dinghku hta ahkyak dik gaw hpa wa ta? Tsawra myit, tsawra myit, kang ngang ai saw myit, madu up ai saw myit, kasi madun tsawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nang rai sai. Kang ngang ai saw myit, madu up ai saw myit, kasi madun tsawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nang rai sai. Hkristu up ai dinghku nang rai sai. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe tsun dan hkra kabu chyeju dum ai, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe kalang mi bai chyawm hkam la ga, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw na kun dinghku hpe e chyeju jaw ya ai. Madu Yesu Hkristu hta gawde tawn da ai dinghku galoi mung ngang grin ai. Madu Yesu Hkristu hta maju jung ai dinghku su su nga mu nga mai ai. Karai Kasang hta maju n jung ai, Karai Kasang hta manoi manat a lam n nga ai dinghku gaw, sai pru jang hta, gawde tawn da ai dum nta hte bung ai, laru ru wa shaloi grap anyawp mat na, galau daw mat na rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hta gawde tawn da ai dinghku, Madu Yesu Hkristu ngu ai lunghkrung ntsa hta gaw tawn da ai dinghku gaw, nbung gade bung yang bung, laru gade mi ru yang ngu, shi ngwi hkra rai tim n daw ai yaw, Madu Yesu Hkristu hta gawde tawn da ai dinghku, anhte tai nga na hkrai ahkyak ai. Rai yang gaw, Chyum daw hpe hti nang ai, Npawt Nhpang laika daw kaba 2 daw kaji 23 hta, shaloi dai masha wa gaw, ya masha ndai gaw nye a nra hta na nra, nye a ashan hta na ashan rai nga ai. Dai majaw shi hpe numsha ngu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai, nga ai. 24, dai re ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa hpe grau da nhtawm, shi a madu jan hte manoi nga na rai nna, sha lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai. Langai hte langai pawng yang gade rai ngu yang, langai hare law ngu yang, na baw nang gaw, langai hte langai pawng yang gaw hkawng hare ga le, dinsha n sharin ga i, tit hte tit pawng yang gaw nit nga rai nga le, rai nga ndai jaw ai lam rai nga, rai tim tengman ai lam gaw, lahkawng rai tim langai sha rai nga ai. Hka ya anum mu anum, ala mu ala, rai timung shan lahkawng gaw langai sha re da. Dai majaw dai ni, na lagaw yu nu hpe mahti e nang ra ai, nang hpe shabyi e pyi e ra ai, nang hpe mayaw mahtaw bu na ra ai, na madu jan hpe masha ni sa dun maw na ra ai, na madu jan hpe masha ni sa hkra ra ai, n ra ai. Dai majaw tinang a madu jan hpe mala la sheng mareng ngu na n mai shaga, nu ngu ni gaw n-gun kya ai, gawng kya ai. Dai majaw gaw, anum ngu ni hpe anhte la ni makawp maga ra ai. Ala ni makawp maga yang, anum ni grai pyaw ai, anum ni pyaw jang kun dinghku hta pyaw ai. Dai majaw dai ni, tinang a madu jan hpe atsawm agawm rai na anhte ni chye tsawra ra ai. Lashu kaw na mawa hpung up shara wa, hkanan poi galaw ya, mingga nau n kung n kang rai sam ai gaw, ကျန်းမာသည်ဖြစ်စေ၊ မကျန်းမာသည်ဖြစ်စေ၊ နေကောင်းသည်ဖြစ်စေ၊ မကောင်းသည်ဖြစ်စေ၊ ချမ်းသာသည်ဖြစ်စေ၊ မချမ်းသာသည်ဖြစ်စေ nga hpe, နေကောင်းကောင်း၊ မကောင်းကောင်း၊ ချမ်းသာသာ၊ မသာသာ၊ ဆင်းရဲရဲ၊ မရဲရဲ ngu na ga shaka la ya, dai gaw ga shaka la sa madat dai, hkanan poi sa shang lawm ai ni, gre lu, gre lu, hpung up shara wa hkanan ya ai ga shaka hpe, hpring chyawng, gara hku mi hkanan ya ya, Karai Kasang man a ga shaka la ai gaw, ga shaka la ai sha re. Ya Adam yan Ewa hpe Karai Kasang nan hkungran ya ai rai nga ai. Ya, na gaw tsun da ai, lasha wa gaw da, tinang a kanu kawa hpe grau da nhtawm, shi a madu jan hta manoi nga na rai nga ai. Daw kaji 18 hta hpa baw tsun na ta? Karai Kasang gaw lasha shi hkrai nga n mai ai da, dai majaw shi hte ram ging e n rum n tau shi a matu, ngai galaw na we ai nga. Anum ni gaw ning rum n tau re yaw, anum ni gaw ning rum n tau re, ala ni hpe madi shadaw ai. Re, dai majaw langai hta shakawn shagrau hkat ra ai dinghku hta, tinang a madu jan kaja lam hpe law law tsun ya u, tinang a madu jan hpe kaja ai hku sha mu u, tinang a madu jan hpe kaja hku law law tsun ya jang, nang kaja madu jan lu na, kaja hku law law mu ya u, shaloi na matu kaja dik ai madu jan byin na re. Na madu wa hpe nang kaja hku sha mu, kaja hku sha law law tsun u, nang dai hku tsun ai asi nang sha lu na re. Tinang a madu jan galaw lam yawng mayawng hta shakawn u, shagrau u, chyeju dum u, nang shaman ai chyeju hkam la na, tinang madu wa galaw lam hta shakawn u, shagrau u, chyeju dum u, ndai gaw anhte shakawn shagrau hkat ai lam rai nga ai. Madu jan, madu wa hpe n-gun jaw ai, shagrau jang, madu wa ni, wu, n-gun ja si wa, hpa lam galaw tim bungli tsang, tsang, aw aw nga, bungli sa tim myit pyaw ai, madu wa madu jan hpe n-gun jaw ai ga, madu jan n-gun grai lu ai, dai majaw madu jan madu wa n-gun jaw hkat nga dingsa, Kaning re mayak mahkak pru wa timung, n-gun rawng ai re majaw, mayak mahkak hpe lai di lu ai. Shakawn shagrau ai ga gaw asak shata masum galu shangun ai da. Ya nang hpe shakawn timung, nang grai pyaw na rai nga ye. Nye mying tsun na ngai hpe shakawn yu, ngai grai na ra a, kaw lan pyi htawng wa na hai ngu law. Grai na ra a gaw, shakawn shagrau ga grai ahkyak ai, shata masum asak galu shangun ai da. Dai majaw, tinang a madu jan hpe shagrau ra ai. Nye tsawra gaw, nye a madu jan gaw, an wa ni a kanu gaw, myit su la ai law, byin la ai law, ram dik ai law, ngu na, shakawn yau, tinang a madu jan ni grai na ra ai yaw. Num ni mu, nye tsawra gaw, nye a madu wa gaw, an nu ni a kawa gaw, myit su la ai, ram la ai, byin la ai, ngu na, shakawn shagrau u. Shakawn shagrau ai hte maren, kun dinghku hta myit pyaw jang, shaman chyeju hkam la ai. Ala ni hte anum ni nga yang, anum ni grau dinghku wa, shagawk bungli galaw grai ba ai yaw, ala ni gaw yup sala hka taw nga, madu jan jahpawt jau dik, ula labu pyi re nbwi yang, shagawk hkrung hkling hkrung hklang, hkrung hkling hkrung hklang nga, shamai galaw rawng nga, tawk tai tak ai, tawk ai tak ai, taw la wa yup hkawk hte hti, hkum bai hte pya re, yup taw nga, gup gup nga yang gat mai nhkun re hkra yup mahka taw nga, num ni jau dik sha shamai galaw jaw ai, prat tup tup sha shamai galaw jaw ai. Tinang a madu jan hpe shagrau, nye a madu jan shamai galaw jaw, grai mu ai law, ningnu e, tsawra ai nang le gara hku sha galaw jaw tim, makawn mi sha galaw jaw tim, mu la ai law, ngu na shakawn sha u, mu dik ai law, ngu na tsun u. Na madu jan sha shamai grau na kam galaw jaw na ra ai. Ayan na sha shamai galaw jaw tim mu, ayan na anyum hkrai anyum, mu ai nga mu n tsun, jum lai ai law, hka ai law, n mu ai law, nga. Grai sha shamai galaw hka dan nga jang, shaman chyeju n lu ga, madu jan hpe shakawn u, madu jan hpe shagrau u, tinang matu shaman chyeju re. Ya anhte wa gaw, an nau ni ndai ram she kaba sai, nye kanau dinghku de sha pa lu sai, kashu pa lu sai, anhte nu shadu ai si sumai hpe n mu ai nga, kalang mi tsun ai mu n na yu ga, anhte nu gaw si sumai kaja wa tsun ga nga yang, nau n chye galaw ai rai nga ai. Nawhpu nbang ra shara hkan ai nawhpu bang, kanang lam lam lawp shamai hkan nawhpu bang jang, shamai ntsin she hkanu ai hkra rai sha n mu mat ai, nawkyi shamai, kahkum si mai hkan e, kalang lang ai shamai wa sha, azu mu she masa hkra hka ai, lahkawng lang she n kabai bang kau dang kalang lang gaw, nu malap mali rai. Awa gaw dan e tim hka jat na sha, n mai sha, an katsing nga tawn kau ai. Anu awa bungli galaw ai, awa bungli shawng hkring jang shai shamai galaw ai, anu hpe la ai. Dai zawn tsawra hkat ai. Anhte anu wa, anhte wa hpe mying gra gra nga ya du tim, n shaga yu ga, an nau ni man hta, ning wa, ning wa nga. Kalang mi anhte wa gaw, ma ngai tai na nga, ngai yup loi jan law kau de jahpawt, hkrun lam hkawm na wa re nga jang gaw, nta wa re wa yup yang, ningnu, ningnu nga, anhte grai pyaw, ngai grai pyaw, nye wa anhte nu hpe ningnu nga shaga yang, grai na ra ai. Yu kanu kawa ni hte zawn tsawra hkat ai, amying gra gra nga n shaga ai, ma ni matu ning wa, ning wa ma kawa e, dai wa kawa e, mying kasha ni mying langai tsun na shaga hkat yang, kasha ni shaman chyeju hkam la, ya dai ni an nau ni, gara kaw nga timung, shaman chyeju hkam la ai, myi man pa ai, mala la, jam jau jam hkaw ai n hkrum ai, Karai Kasang lam woi ya, dai kanu kawa ni a shakawn shagrau hkat ai lam, kanu kawa ni a tsawra hkat ai lam re, dai majaw anhte gaw shada shakawn shagrau madi shadaw hkat ra ai. Tinang a madu jan hpe tinang yu ra ai hku na tsun ra ai. Tinang gara hku galaw yang mai na ngu tinang hta lit nga ai. Lahkawng hta lam shagu hta madi shadaw u, aya ya nai htawt pan ba, pan pu ba, grai hkyak ai. Tinang a madu wa gaw hpung up shara rai yang rai na, tinang madu wa hpung shara rai yang rai na, lauban rai yang rai na, company sahte rai yang rai na, hpaji jawng shara rai yang rai na, hpyen du rai yang rai na, kaning re mi rai yang rai ga naw, i sun hkaw na galaw sha wa mi rai yang rai ga, tinang madu wa hpe atsawm agawm hkungga lara ra, tinang a madu wa hpe hkungga lara jang, Karai Kasang hpe hkungga lara re, tinang madu wa hpe hkungga gaw Karai Kasang hpe hkungga re. Dai majaw madu wa hpe atsawm sha hkungga u, tinang a madu wa labu hpun palawng ni hpe san san seng seng e na hkrut ya u, atsawm sha myi pu myi tai na ngaw, hkum ba tawn da ya u, dai ni hpun ai labu palawng hpe hpawt ni hkum hpun shangun sa, nang hkum ba tawn da ya, hkrut da ya palawng hpe shaning shanang galai ya u, tsun u, la ni gaw nang n tsun yang, shanhte dai hku kam ai, ka man ai re majaw, dai hku nga wa re majaw, n mai ai. Tinang a madu wa bungli na wa sai e, rung na wa mi re, company na wa mi re, i sun hkaw na wa mi re, tinang madu wa wa sai nga jang, atsawm sha hkungga u, hka shin na matu shara ni lajang ya, hka hpum lum ni hpyaw ya di u, hka shin nga ahkying aten hta hkum ni sa htu ya, tsabya ni sa chya ya, hka shin ngut ai jan hpajat ni sa sa ya di, baw ni kasut ya di, bu palawng ndai ni hpun u, bungli sa na yang, ning wa ai nang palawng ndai hte grai htuk ai le, ndai palawng ndai hput ai ni ndai hpun u, yawng nang dai hku shakya ya, dan yang na madu wa hpe masha ni yawng hkra hkungga na rung sa timung, kaning re ban sa timung, kaning re tara hkaw hkawm timung, masha ni hkungga ya ai. Dai wa madu wa gaw grai san seng, madu jan grai ram ai nga. Dang a jan kun hku hta ngwi pyaw yaw, masha ni law law a shaman ga gaw chyeju byin ai. Tinang madu jan hka shin jang mung, hkum sa htu ya u, tsabya sa chya ya u, hka shin ngut jang num ni hpe kara grai galu re majaw, atsawm di kasut ya, num ni grai myit dik ai. Dai hku madi shadaw hkat ra. Ya nkau mi tinang madu wa bu palawng pyi n kam hkrut ya, hkum pup hkum pa naw poi jang, hkrut la shangun e, dai n hkrak ai. Madu wa, madu mala la n rau ai ahkying ten gaw, hkrut ya ra, loi mung hkrut ya ra ai. Madu wa myit lu na shi hkrut jang mung, hkrut u ga hpa n ra ai. Rai na, madi shadaw lam law law nga yaw, rai timung ya anum ni gaw, singke hta gaw chye kau ra, bat shi singke madang hta gaw chye kau ra, n chye kau, mai bum hkan e nga yang chyawm me gaw, kashu kasha ni hpe singke hte n re lam hkawm na tim sa mai sa, ya myu ga hkan nga jang gaw, singke hte sha sa sa, singke hti lu yang n mai sa sa, mawdaw hta gaw chye kau ra, mawdaw n chye kau jang, bat shi singke sha gaw chye kau ra, ma ni hpe jawng tau jawng sa mu, madu wa hpe madi shadaw karum ai lam re ai. Ya singke n chye kau ai, mawdaw n chye kau ai, akyu ngai jahkring tsun na nngai. Kaji e kaw na tinang kasha ni hpe jawng sa jawng wa galoi mu tau ai, tsang shi awng tak kasu ngut hkra tau ai ma ni n hten za ai, sumtsaw n shalaw ai, mahkawn jet jet, shabrang jet jet, dinghku lu di ai, kanu kawa lata rai dai. Kanu kawa atsawm n dat shapoi ai ma ni sumtsaw lagu tsaw ai, lagu yup hkawm ai, dai gaw kanu kawa atsawm n galaw ai majaw rai nga. Ya myit chyan na gaw, kanu kawa ni ayen na jawng sau sa, daksu jawng sau sa wa, dai ma ni n hten za nngai mu ai. Daw jawng kaji kaw na galaw ma ni kawng za ai. Anhte dinghpu kasha langai hpe kawa gaw singke tau la tau sa, tau la tau sa, ya dai ning tsang jahku awng na sai. Dai ma dai mare n chye ngawng, kanu kawa hte sha chye pyaw, kanu kawa hte sha nam up n hten za. Kana ma kaw ai gaw, loi mi shalen gaw kanu kawa dai hku n lu galaw, tsa dut shakyin na, tsa dut shakyin na n lu tau gaw, ya ma kaw wa, kanu kawa a myit n kap ai, shana de jan du jang labu kadun hta law bu na, aw, la ni hpang e, noi gumgoi hkawm, nbung bung yang le kata na, labu kasha ahkyang pyi wawng wawng re mu. Lana ngai mi, lana mi ngai mi chana manau wang gaw ngai laika sa dung hti nga yang, gade kasha wa re kun ngu wa ngai adum hta maw, jawng langai hta magam na n-gup shada hkrum na baw galaw hkat ma re maje. Yu kanu kawa ni tsawra myit n lu jaw ai. Dai majaw madu jan ni singke hta gaw chye kau ra, ma ni hpe jawng tau jawng sa galaw ra, la ni maga bungli galaw re majaw, aten tup la ni mu ma ni hpe jawng lu sa re majaw, num ni gaw madi shadaw hku nna singke hta gaw chye kau hkra ma ni hpe jawng sa jawng wa galaw re na re. Masum hta, ဆက်သွယ်ရေး communication matut mahkai grai ahkyak ai yaw. Buga langai na sarama langai mi a madu wa gaw, gara sha sa na madu wa hpe tsun da ai. Ningnu e, ngai dai de kan sa na nngai, ningnu e, ngai dai kaw sa kan du na nngai nga, madu jan hpe tsun lun da ai. Du wa jang, ningnu e, ngai bai du wa ni ai, ningnu e, ya sha du ni ai nga, madu jan hpe tsun ai. Num ni dai hku tsun yang, num ni grai lit pyaw ai hkrai na ra ai rai nga ai. Num ni gaw la ni atsang arang rai na hpe grai ra ai. Atsang arang rai jang, num ni grai myit dik ai, grai myit pyaw ai, grai ahkyak ai yaw, anum ni mu, galaw ga sa na dem, ningnu, ningwa e ngai dai de kan sa na nngai, ningwa ngai manang sa jahkrum na nngai, tsun da wa yang, ningwa ngai du wa ni ai, dai hku tsun ai mu matut mahkai ai lam re, grai ahkyak ai yaw, bungli sa wa na re yang mu, bungli sa wa sa na yaw, tsawra ningnu e, ngu na tsun dan da u, bungli sa wa sa na yaw, atsawm tsun dan da, apup tawn da u, shabyi gaw apup ai ngu gaw tsawra ai re da yaw, ngai nang hpe tsawra ai, ngu ai lachyum re. Kahtan gaw apup ai gaw, ngai nang hpe simsa lam jaw, ngai nang hpe makawp maga ai, ngu ai shinglum lam jaw ai lachyum pru ai da. Dai majaw, apup up mahkawn shabrang prat gaw, tanat hka she tsai tsai n rai hkra, pawng ta he tsai tsai n rai hkra, myi kat he tsai tsai n rai hkra, mata ai rai nga. Dinghku de sai hpang e gaw, ma langai lahkawng lu jang, madu jan e, ni madu jan woi hte bung e nga, dai n kaja n hkrak ai i. Bungli sa wa sai, bungli kaw du sai nga jang mu i, maigan pru ai mi rai ngai, gara bungli sa mi rai, ningnu e ngai bungli kaw du ni ai nga na, hpung sat u, hpung lu sai laika sa u, ningnu e ngai maigan ya Singkapu kaw du ngai, daw du nga na, hpung sat u. Dai hku tsun na grai ahkyak ai, wa na rai yang mu, ningnu e ngai ya wa na kya ni ai, dai hku tsun yang, anum ni mu galoi mu la ni hpe grai tsang ai rai nga, anum ni mu tinang a madu wa ni, dum nta du wa na ten hpe ahkyak tawn u, tinang a madu wa gaw, wa ai ahkying aten hta, mawdaw nsen tit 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 nga dum ai hte kagat pru wa u, tinang madu wa gaw ndang n la ai na, mawdaw na yu ai mi re, singke na yu ai mi re, lahpa na yu ai mi re, ngai le lam hkawm na wa mi re, ngai le ndang n la ai na wa yang wa na, ya tsang wang leng wa na, arai n hkap hpai la ya u, arai n li yang mu, htawng pa ni hkap hpye la ya, nhku shang wa hte, htawng pa ni noi ya, kuk ni raw ya, naktai ni raw ya, dai gaw hka kasi ni tu jaw tawn, nang gaw, shi e yu yang ip mayu la zawn, pa la zawn na, hkum daw mi, ku ntsa kaleng nga jang, kyepdin ni raw ya, kawza ni raw ya di, tinang madu wa pu ba hte na hkum manat ai ra jang, hkum ni manat ya di, tinang madu wa ba ahkying de na, sa ngai n ra sai nga jang, num ni mu alai titi re, ningwa ngai shakawk kan shang na ngai yaw, rai kan hkrut na ngai yaw, madu wa hte nau ntsan ai shara kaw nga ya u. Shaman chyeju lu na re, hku galaw jang ngwi pyaw Hkristan byin hku byin tai na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Num ni mung tinang madu wa hpe galaw ga sa tim hpung hkan sat u, hkan tsang u, ningwa bungli galaw a sin pye yi du wa yang mung, hkap san u. Mali hta sadi dung ra yaw, sadi dung ai grai ahkyak ai. Nang hkam kaw na madu wa gaw myen, madu jan gaw sam rai ma ai hkan la, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham na, galai shan na, nawku hpung gaw hpung ningbaw galaw ma ai. Madu jan gaw Mandalay Mose nang hkam, nampan hpaga ga na galaw dut sha hkawm, madu jan wa, nampan pan hpaga ga na hpawti hkan de mawdaw la hte lagu yup hkawm na ma kap man hkra rap. Madu Wa a man hta ma kun e nsun dan shada kru ram hkra mayun makoi tawn da, hpang e n hkam na, ning wa ngai ma kun mat nye nga, kadai hte yup nye mu daw la hte nga hte rawt abi daw yin gaw rat, dai gaw rat dup shapyen htawng shapyen gaw dat, nu wa mu hprawng mat wa, Madu Wa Yesu hpe lu re nga jang, pawt mayu ten hta gaw dawdan gaw dat ai hku rai nga, hkan tawng ban rai yang, Madu jan mu hprawng mat wa, hpung pat shapyen gaw n hkra, Madu Wa mu, tsa bai lu mat n hkra rap, dinghku bra mat, nawku jawng mu n sa mat, tsa chyu lu na nga mat, ma ni mu nawku jawng n sa mat, sadi n dung jang dinghku hten bya ya, sadi dung ra, ndai hpe ji hpung up wa na, Madu jan gaw Easter bungli galaw, nang mung Easter bungli galaw sadi u lu yaw, ndai wa zawn rai jang e nang hpe tawk tawk sin kau na nga, kaning wa yang hkawng ma langai pyi ding sa baw ma langai ngai lu, wora ni ma mali manga lu pyi galaw yang, nang gu yang galaw nga, hpung up ni machye pawt nga ma hka ngu, dinghku hta sadi dung ra, dinghku hta sadi n dung jan dinghku bra yaw, ya, lungseng galaw sha ai ni, hpa majaw lungseng n bawk sha ai, lungseng ngu ai gaw, san seng ai ni chya lu sha yaw. Madu wa jan, Madu jan, Madu wa lu nna, lagu yup hkawm, num kaji lagu tawn la kaji hte lagu yup hkawm, shabrang sha ni lagu yup ai ni, galoi lungseng galaw tim n lu sha, lungseng hprawng shaman chyeju n lu, gumhpraw tam ai ni, gumhpraw lam shagu hta, anhte ni gaw sadi dung ra ai, san seng ra re yang hte lu sha. Ya, nkau mi lungseng galaw ai, madu sha prat shanat hpa majaw n san seng ai sak hkrun lam, Madu jan sadi n dung, Madu jan ntsa sadi dung, Madu wa ntsa sadi n dung, n lu sha gaw. Ya, anhte lungseng shalu sha myit jang, moi, lagu yup kau ai ni tawng ban hpang de hkum galaw mu, ya, nanhte lungseng lu pawk sha na re. Madu jan a ntsa hta sadi dung jang, kun dinghku ngwi pyaw ai yaw. Madu jan ntsa sadi dung jang, num ni myit pyaw ai. Madu wa ntsa sadi dung jang, ala ni myit pyaw ai. Amuk she lu pawng sha, tsawra myit ngu n lu pawng sha yaw. Madu jan ngu ga Madu wa matu sha re. Madu wa ngu Madu jan a matu sha re. Hpa baw shawa num gaw n rai, gwi kanu gaw n rai, wa kanu gaw n rai. Hpa kaga ni hte yup hkawm hpa lachyum n pru ai, dai majaw tinang a Madu wa ntsa sadi dung mu, tinang a Madu jan ntsa sadi dung mu, tinang a Madu jan a ntsa sadi dung, tinang a Madu wa ntsa sadi dung jang, kun dinghku hta sut su nga mu nga mai ai, kashu kasha ni ring chying ai, kan ga ai, kawng za ai du ai, Madu wa ntsa sadi dung, Madu jan a ntsa sadi n dung jang, Karai Kasang pawt ai, hkrit ra ai yaw, dinghku zang aye mat wa, amya mat wa ni law law nga ai. Kaban langai mi gaw Madu jan hpe ra n rawng hkra gumhpraw tam ya. Madu jan motor singke n chye grau re nga jang, motor driver shaga ya, motor mari ya, Madu jan gara ra nga jang, gara de htaw sa ma ni hpe jawng du jawng wa, dai wa galaw ya. Ma, motor hta gau nga ngu wa, Madu jan e gau kau n hkrat rap, motor hta jawn nga ngu wa, Madu jan e jawn kau yan hkrat rap, yaw hpaw pyan ai. Yaw num ni motor n chye gau, singke n chye gau, laba na motor chye gau, singke chye gau rai yang gaw, dai zawn mung n byin na, shi maw jawng sa, shi sa mai galaw, sa mayu re, tinang motor mai gau sa, dai majaw num ni motor chye grau hkra grau mu yaw. Num ni gaw, yen na tau sa tau wa jang, Madu wa shadu wa ai, dan re, n mai, kun dinghku hta shaman chyeju n lu, lungseng n pawk sha, matsan mat wa, zang aye mat wa, grai hkrit ra. Rai yang gaw, tsun nga grai galu ai ya, ndai hte seng na, nambat mali hta, Madu jan Madu wa a lapran hta hpye si ya ra ai. 1 Korinhtu ni kaw shagun dat laika daw kaba 7 daw kaji 3 hta, Madu wa gaw htung hte maren Madu jan hte kanawn u ga, Madu jan mung dai hte maren Madu wa hte rai u ga, Madu jan gaw tinang hkum hpe up lu, n up lu ai sha Madu wa she up u ga. Dai hte maren Madu wa mung tinang a hkum hpe n up lu ai Madu jan she up u ga. Madu jan Madu wa ngu gaw Karai Kasang mada hkungran sai re ai majaw san seng ai. Dai majaw Madu jan gaw tinang hkum hpe n pai dat, Madu wa pai, Madu wa mung tinang hkum hpe n pai, Madu jan n pai ai, nga na tsun ai. Dai majaw Madu wa ra wa ahkying aten a num wa hpye si ya ra ai, Madu jan ra ahkying aten a la wa hpye si ya ra ai. La ni gaw manit manga hta sak a lam hpe myit ai, nga tsun ai. Sara kaba langai mi dinghku sharin hpawng hta hpaw tsun, la ni gaw motor singke hte bung ai, jaksau n rawng jang singke sa bang ra ai, ala ni mung n galaw ai, masum mali ra yang galaw mayu wa na. Dai majaw anhte ya hpung magam gun ni gaw Madu jan e bat hkawng n mai hka, galoi mahkawm bat hkawng jan yang woi hkawm shangun ai rai nga ai. La ni gaw mahkawn tsawm mu jang, mayu wa ai, dai majaw gaw, tinang Madu jan hte galoi mung nga ra, rau nga ra ai. Madu wa Madu jan hpe saw yang, hkraw ya ra, n hkraw jang shaman chyeju bat ai. Madu jan mung Madu wa hpe saw yang, Madu wa hkraw ya ra, n hkraw yang shaman chyeju bat ai. Shaman chyeju lu majang, chyinghka hpaw ra ai. Chyinghka hpaw yang shaman chyeju lu ai. Madu wa saw yang n hkraw jang, Madu wa saw yang Madu jan n hkraw yang, la ni pawt mayu ai. Wa, shinggan hkan e chyinghkrang katset tam sha hkawm, hpakjaw katset namlap tuk sham tam sha hkawm, pawng e bri prat shanat rai sai saw yang n hkraw ai Madu wa grai pawt ai, manya num mu nga i, dai hku rai wa re majaw, Madu jan hta hpye si nga ya dingsa la ni n hpaw pyan ai yaw. Madu jan, Madu wa sha hpye si nga la num ni mung n hpaw pyan ai majaw, lahkawng yan nan hpye si hkat ra, Madu jan Madu wa rai sai re majaw gaw, san seng ai, dai re majaw gaw, shada da hpye si hkat ra. Tinang n kam timung Madu wa myit sha pyaw na rai yang gaw, hkraw ya ra ai, galaw shangun u. Madu wa n kam timung, Madu jan shagu nga re nga, galaw shangun u, dai gaw shaman chyeju byin ai. Nang n galaw shangun sai nga jang, shaman chyeju chyinghka la wa. Ndai gaw, kun dinghku hta mung, lum shangun, ya dinghku bra ai ni hpa shadu ai, hpaw pyan ai hpa shadu ai, Madu jan n hkraw nga gaw, hkandit jahkrat kau nga gaw, Madu jan saw yang, Madu wa n hkraw nga gaw, hprawng hkawm nga gaw, she hpaw pyan u ga le. Dai majaw, Hkristan dinghku ni ngwipyaw na matu, lahkawng yan sadi dung jang, dinghku ngwipyaw ai. Lahkawng yan sadi dung na matu, Madu jan Madu wa hpye si ra ai. Ahkying de na, ndaram n-gun jaw hku rai sai, hkum tsup ai lam n nga ai, ngam nga daw hpe e, du wa na bat htawra bat bai matut na nngai. Nang na bat bai matut sa wa na nngai, ngwipyaw Hkristan dinghku hpe madu la lu u ga, na a kun dinghku hpe hpan wa Karai Kasang hpau sin makawp maga ya u ga law. Amen. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.